Пирӗн редакцие Шупашкарти Богдан Хмельницкий урамӗнчи 14-мӗш тата 16-мӗш ҫуртсенче пурӑнакансем шӑнкӑравласа тухрӗҫ. Юрӑхсӑра тухнӑ кивӗ ҫурт-йӗрте кун кунлакан ҫынсем пулӑшу кӗтеҫҫӗ. Ишӗлсе пыраканскерсенче пурӑнма май ҫук. Урӑххисене куҫарма вара никам та тытӑнмасть. Паллах, йывӑрлӑх серепине ҫакланнӑ ҫынсемпе тӗл пулмасӑр тӑраймарӑмӑр эпир. Геннадий Вавилов 30 ҫулта. Хӑйӗн ҫур ӗмӗрне вӑл ҫапла компьютер умӗнче ларса ирттернӗ. 15 ҫулта шыва кӗнӗ чух урине амантса сусӑра юлнӑ ҫамрӑк юлашки хут урама хӑҫан тухнине те йывӑррӑн аса илет. Год, наверное, где-то не выходил. Ой, ҫулталӑк каяллаччӗ пуль. Больницӑна кайнӑ чух. Эпӗ, хӑвӑр куратӑр, пысӑк, йывӑр. Кӳршӗсене чӗнет те атте, пӗрле йӑтса тухаҫҫӗ. Чӑнкӑ пусма тӑрӑх сывӑ ҫын та аран тухса кӗрет. Нина Михайловна та тӗпренчӗкне пӑхса пурӑнаканскер ҫӑвӑнмалӑх, апат пӗҫермелӗх, шыв ӑсма урама кунне темиҫе те хутлать. Тула тухас пулсан та урама. Ҫапла кун хыҫҫӑн кун, ҫул хыҫҫӑн ҫул ҫӗнӗ ҫурта куҫма ирӗк паракан черет ҫитессе кӗтсе пурӑнаҫҫӗ Вавиловсем. Ҫемьен пӗчӗк тупӑшӗпе кредит вӗсене никам та парас ҫук. 2004-мӗш ҫулта вот черете тӑнӑ хыҫҫӑн, черете тӑнӑ хыҫҫӑн администрацине те темиҫе раз обращаться тунӑ. Комисси та килнӗ пирӗн пата, комисси та килнӗ, 13 ҫын тарин килнӗ комисси. Вот вӗсем 13 ҫын тарин актне неправильно ҫырнӑ пирки пира суд урлӑ никам та положи мар вара. Вавиловсен шӑпинех пайлакан кӳршӗсем те кӑмӑлсӑр. Хула администрацине вӗсем черетленсе ҫӳреҫҫӗ. Вӗсен шӑпине татса паракансем тупӑнман. Ҫурт-йӗр министерствипе хула администрацинчен ҫырупа килекен хуравсем вуҫех компани йӗрӗ ҫине кӑлараҫҫӗ. С 2013 года. 2013 ҫулта хула администраци тата Центр жилищного строительства компани 40-мӗш номерпе килӗшӳ тунӑ. Ун тӑрӑх пирӗн ҫуртсем тӑракан ҫӗрсене ҫак компание панӑ. Уншӑн вӑл ҫуртсене аркатса кунта пурӑнакансене, хваттер хуҫисене тата тара илекенсене ҫак районти ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме шантарнӑ. Ҫак ҫынсене урӑх вырӑна куҫарма хӑтланнӑ пек. Ҫӗнӗ вырӑнсен адресӗсене палӑртнӑ хутсене вара пичетпе ҫирӗплетмен, алӑ пусман. Хула администрацийӗ кивӗ квартирсем вырӑнне татах кивӗ квартирсем параҫҫӗ. Эпӗ унта кайса пӑхса килтӗм. Мӗнле-ха тесе хамӑн пӗлес килчӗ ман. Кайса килтӗм те мана пӗрре те килӗшмерӗ. Мӗнле кӗрсе пӑхрӑм, лестница умне пытӑм та лестницӑсем ҫуккӑ. Шалта вообще хоп-хура, домофоне ӗҫлемес, алӑкӗсем ҫӗмрӗк. Центр жилищного строительства кивӗ ҫуртсенче кивӗ хваттерсем парасшӑн. Администраци городапа пӗрле. Пирӗн кунта хамӑр Богдана Хмельницкого урамӗнче центральный ГИБДДпе юнашар ҫӗнӗ ҫурт хута ямалла, унтан тата Парижский коммунӑра. 14-мӗш, 16-мӗш ҫурт таврашӗнче кивӗ ҫуртсем татах та пулсан, вӗсене нумай хутлисем, ҫӗннисем улӑштарнӑ тесе ӑмсанса пӑхаҫҫӗ пирӗн сюжет геройӗсем. Юрӑхсӑра тухнӑ кивӗ ҫуртсенчен ҫынсене куҫарас программа 2013-мӗш ҫултах тапраннӑ. Унпа килӗшӳллӗн Шупашкарта кӑна 5 ҫурт хӑпартаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсессӗн 980 хваттертен ҫемьесене куҫарма палӑртнӑ. Тӑваттӑмӗш тапхӑр кӑҫалхи авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне вӗҫленмелле. Ҫакна шанса пурӑннӑ та ӗнтӗ Богдан Хмельницкий урамӗнчи 14-мӗш тата 16-мӗш ҫуртра пурӑнакансем. Вӗсем кӑҫал ҫӗнӗ пӳртӗҫки тӑватпӑр тесе шутланнӑ. Мӗншӗн тесессӗн пуш уйӑхӗн пуҫламӑшӗнчех вӗсене куҫармалла пулнӑ, анчах та шаннӑ кайӑк йӑвара мар иккен. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Арен Аговелян.